kotha kobo koile bi chukut pani orai. Ami tu dukhiya manu. Khalong laga baba, tai ama nai. Tai baba ami he ase, bishi mon dukh kuri thakise. Aji YouTube manu khan pra eneka modot kora karne, apni khan modot kora karne bishi ami khushi paise. Chukut pani he olai thake, tai ama tu nai, baba ase, dukhiya manu ami eko modot kuribo para nai. Aji YouTube manu khan modot kora karne ami khushi pai ase koi kena. So, Hello family members, welcome back once again, Mister Big L. Apni khan sob ke notun video te welcome kuri ase. Aji bi moi same brother laga content update loi kena ahi ase. Kali rati achanak pra video banai kena apni khan la age te brother la dukh sukh opor te apni khan ke share kuri na ahishe. Kali rati content bana, kali rati video bana te help kuri na modot aha laga, financially phali pra hoile bi, prayer phali pra hoile bi, kali content bana te kiman ta help ahishe, modot ahishe, charity ahishe, etu pra hi moi etia moi brother khan ke loi na jai ase. Brother yate ase, aru tai la maiki yate, etia hospital te jai ase moikhan. Viewers khan, kali ami kobole pauri jaise, tai khan tu Konyak community pra ase, aru tai khan bosti tu Dodok bosti, Dodok na, Dodok Chinga bosti ase tai khan. To viewers, aji bi apni khan la support, apni khan la morom bishi lagi ase. Etia move kurina moikhan jai ase hospital te. Etia hospital ja piche te janibo ki la result, kinika update ekta pabo. To apni khan skip nokurina sai thakibi. Ami khan jai kena hospital pongja piche te aru bi log kuribo. Hospital la update ki ase ki nai, moi apni khan ke details pra share kuri dibo. Etu karne kiman manu notun manu ase, moi la channel te subscribe nokurina thakisile subscribe kurina, like, share, comments kurina, video skip nokurina sai thakibi. Moi update di ase. To etia moikhan jai ase de. Acha, viewers, moi kali rati kiman apni khan, kali rati video banai na kiman ta ahi na ase, etu la amount pra moi brother ke moi hospital loi na ahi ase. To moi etu amount moi apni khan ke dikhai dibo. Etia ulabole ase ami. To guys, etia amount etu ahi na ase 10,295 rupees. To moi etia 10,000 ulabole ase. Tai ke Zion Hospital te moi etia ani kena ase, viewers khan. Apni khan la help, apni khan la support bishi lagi ase, aru bi skip nokurina apni khan modot kuri dibi. To sai thakibi. Welcome. Please enter your circuit number. Please wait while your transaction is processed. So guys, balance ase guys, 278 rupees 13 paise na. To guys, etu ase cash 10,000 ulai loise moi. Etia hospital jai ase. Etia guys, blood test kuribole ase, blood test, urine test, etu khan sob ultrasound etia lobole jai ase. Okay, viewers khan, moi apni khan ke kobole pauri jaise, aro juntu brother ase, juntu brother Kalong ase, tai la ama nai, tai la baba tai ekla ase. Hoile bi kun ke bi kobole napara, kun ke bi share kuribo napara, mon dukh, iman mon dukh din thakise tai khan. Etia bi tai iman mon dukh kuri na kotha koi ase, hoile bi akha kuri ase viewers khan, apni khan Tai khan la dukh sukh opor te apni khan narukhi na help kuri dibo koina moi biswas rakhi ase. Kiman manu para par kurina aha te, kiman manu ke dukh sukh modot kurina, mon dukh din te kandi na thaka la din te ami khan khushi din ani na ase. Aji bi ami khan sob mili na brother Kalong la family, tai la life opor te ami khan khushi din ani dibo de koina moi khata para janai di ase. Etu din moi apni khan ke bhal para dikhabo, tai khan la dukh sukh, hosa ki dukh sukh ase, kinika hosa ase na ki ase, apni khan bi yate para sabo paro. Manu, bishi manu, dukh manu ase koile, aji khabole, aji lobole pari kena thaka manu, ami khan iman tak kuri na bi mon aram nathake, suku porta nathake hoile, aji juntu 1-2 toka kama manu bisna te giri jaise. 1 toka, 2 toka ani kena, ekta chawal 1 kg hoile ani kena khila manu bisna te hilibo napari na giri jai kena. Tai khan la situation, tai khan la condition ki ase, moi apni khan khata para dikhai di ase. Etu ase, moi already apni khan ke dikhai dise, yate para tai khan bhat sabji banai khai ase de. Aro chawal tu ase, etu ase. Kitchen saman, tai khan logote etu ase. Manu family, tai khan family ekta enika kurina chuli ase. To viewers khan, aka kuri ase apni khan ki pari ase tai khan la upor te aru bi narukhi na help kuri dibo koina moi biswas dangor ekta rakhi kena apni khan la age. Acha, family members, apni khan sob dikhi na ahishe. Etu opor te moi aro khata para apni khan ke share kuribo mon thaka tu, tai khan bishi ekta situation, condition bia ekta ase. Itya tak doctor para ki result dibo ami khan bi najane, hoile pray kurina rukhi ase ami khan bi. Bhal result ekta, normal ekta nohoishe hoile iman dangor case bemar tu nohoi kena khobor pabi koina moi khan bi iman prarthana kuri ase. Etu nishina viewers khan, aji khabole chini tini bisari kena kam kurina khai thaka laga tu achanak para tai enika family te baba ekta enika giri ja tu kiman dukh ase, etu ami khan sob para bi jani ase. Etu viewers khan, apni khan la support, apni khan la morom bishi lagi ase tai khan karne aro na. Kile mane tai khan adat nai, habit nai, enika te kotha koa laga, etu karne tai khan bi kotha tu iman kobole najane tai khan. Plus, eku experience nai etu khan te na. Khali kotha hudishe hoile kandi na thake, aro aji tu tai la baba ke log pai kena, aro tai baba bi iman mon dukh share kuri ase tai para na, kandi kena. Bishi ekta situation bishi dukh di ase. Viewers khan, moi hope kuri ase apni khan par kurina aha te kiman manu para apni khan help kurina ase. Aji bi brother Khalong laga life opor te apni khan para help kuri dibo koina moi biswas bishi dangor ekta rakhi ase viewers khan. Etu opor te aro moi la family members, moi la viewers khan, kunuba confuse khai ase aro kunuba para comments kuri ase, moi tai khan ke moi aro nabuji na thaka manu khan ke moi bujai dibole mon thaka tu etu ase. Aji etu brother Khalong laga family tu na ekta keypad phone tak bi nai. Family khan call kurina kotha kole tak bi phone nai tai khan logote. Khandan khan, family khan contact kurina kotha kole bi manu ghor osor manu la phone para kotha kure. Tai khan iman tak situation te thaka para. Viewers khan, account number, account khan tu hoile chari kena tai khan logote Aadhaar card tak te bi nai, Aadhaar card tak bi nai. Enia hua para moi aji etu brother Khalong la video te ami moi la account dhali kena ase. Moi bi malik khan la account thakia tak tu malik khan la account dhali kena ami charity kuri di hoile bi nathaka manu, upai nathaka manu, ajikali sob online cheez hoa karne etu khan use nokura najana manu khan hoa para moi la account khan moi dhali di. Viewers khan, apni khan la age te moi transparent kuri ase, moi na ekdum clear, moi apni khan la age te ekdum clear para moi update di ase. Kunuba toh bhabi thakibo, moi etu khan khai ase niki, etu khan loi ase niki. Ami bi etu khan la pap toh moi bi lobole mon nai toh. Viewers khan, moi kiman papi manu, kiman galti kuram kurina ahile bi na, moi etu khan la letera kam toh nakuribo koina moi nije wada kurina moi sudhiri kena thaka manu ekta ase oh. Moi aji 1 taka bi moi free ba kamuri kena kha laga moi nakuri moi. Moi lagile moi tok kuri na mehnat kuri pusna giri na ami khai ase. Bishi manu ba bhabna thake, moi khan la account di ase, moi khan pra khai di neki koina. Viewers khan, apni khan pra 1 taka, 2 taka, patha dikhi kena moi bi bishi mon dukh lage o. Moi etu khan la pap moi ki bhugibo, moi kile khabo? Apni khan la 1 toka, 2 toka patha etu jama kurina manu ekta kandi na mon dukh kurina thaka la life family te ami khan para khushi din ani dibo koina etu kuri ase. Moi etu khan te ki kuribole moi hat chubo? Isor para jani ase ami kinika kam kuri ase na. Dunia manu para toh moi ke ki bhabi thakibo najani de. Hoile bi moi bi dukh manu ase, moi bishi dukhi ase. Moi bi kandi ne berai, ha? Moi bi mon dukh kurina berai. Moi la life bi enika ase, hoile bi moi na aji bemar manu aro mon dukh kurina thaka manu ke khushi din ani dibo koina kurai ase o moi. Muribole di jan bachibole karne, hari kena thaka uthabole karne moi kam kuri ase o, viewers khan, moi la family members khan. Sob manu ke koa nohoi, ekjon manu, ekjon duijon manu khan para ami ke enia comments kuri. Moi etu nokobo koile moi bi ekta pap hoi, etu karne moi apni khan ke update di di ase, janai di ase. Viewers khan, apni khan tate biya napabi. Moi galti kotha koina thakisile, apni khan moi ke maaf kuri dibi, aro narukhi na brother Kalong la opor te apni khan support kuri dibi koina moi apni khan ke request kuri ase. Kali aro bi hospital la ki result ki hobo, etu la content update moi loi kena ahibo. Aro kiman amount, kiman da kinia jaise, kiman hoise, etu khan details moi kali loi kena ahibole ase, viewers khan. To please, moi humble request ase, 1 toka para loi kena 2 toka apni khan ki pari ase, modot kuri dibi. Moi link description te account number rakhi di ase, screen te moi scanner rakhi di ase, GPay number ase. Please, please, apni pray kuri kena, apni tai khan la family la dukh sukh sai kena morom kuri dibi de koina ami request kuri ase. Ekdin nohoi ekdin apni khan la support, apni khan la morom moi ketia bi loss kuribo nadibo. Kiman manu para skip nokuri sai dise. Thank you so much. Next update, next video te log kuribo. Aji karne good night. Bye bye.